Tayuga n yezgaren. Qwiɣ i uzger acerqi, iknan i uzaglu meskin. Ɣas yexḍa umanun-nni deg wawal kerzen i sin, yeggra-d a tamɛayt-agi d awal kan i tt-id-iwwin. Imi d awal yewwi-tt-id, anef ad wen-tt-id-nawi. Ahat d cwiṭ ternu-t-id i win ur d-teccif tidi. Awal ar d anebdu-t-id, attayen ɣur-wen ihi. Yiwet tyuga n yezgaren, tameddit n wass-nni, i sin i tyerza ad qqnen, bdun lxedma f Rebbi. Akal d uzzal i t-qellben, yeqqur amzun d aṣṣini. Deg umanun a uzelmaḍ la yesseqnunuḥ weḥd-s, in-as a Rebbi twalaḍ, taɛkemt fell-aɣ akk i tres. Gma-s iṣeddeɛ s leɛyaḍ, yeḥbes-itt-id ɣer ɣur-s. In-as uh a ṣṣamṭ-agi, susem ay amcum lɣet, i leɛyaḍ-agi wumi tuɣ-ik a lxudi texses, d acu ara d-nini nekni i tt-icerwen merriɣet. Tamɛayt-iw abrid taɣeḍ, i tizi n tegmat tefleḍ, yiwen d axeddam tafeḍ, wa nniḍen i trakna yenneḍ, in-as i gma ma tẓerreḍ, ixeddem uma iga f wayeḍ.